Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Юратӑр кӗнекене, вӑл пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Ҫапла халал парса хӑварнӑ вырӑссен аслӑ писателӗ совет тапхӑрӗнчи литературӑна никӗсленӗ Максим Горький. Вулани, акӑ манӑн чи лайӑх вӗренӳ тенӗ вырӑс поэзийӗн классикӗ Александр Пушкин поэт та. Паян компьютер тапхӑрӗнчи литература анинче тӑрӑшакансем чун апатне вулакансем патне мӗнле ҫитереҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш наци библиотекин пай пуҫлӑхӗ Галина Соловьева каласа парӗ. Галина Павловна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Республикӑра чӑваш литератури вуламалли ҫӗр кӗнеке акци иртет. Унпа килӗшӳллӗн наци литературин чи лайӑх произведенийӗсене суйлаҫҫӗ. Галина Павловна, ырӑ пуҫарӑва кам йӗркеленӗ тата акцин тӗп тӗллевӗ пирки каласа парӑр-ха. Ҫак акцине республикӑри культура министерствипе Чӑваш Республикин наци библиотеки йӗркелерӗҫ. Ҫӗр кӗнекене пуҫтарма чӑнах та суйласа илме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпир экспертлӑ совет йӗркелерӗмӗр библиотека ҫумӗнче. Ҫак экспертлӑ совет кӗнекесене пӑхса тухсан ҫеҫ ҫӗр кӗнеке тупса палӑртма май килчӗ. Акцин иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Ҫынсем вулама тивӗҫлӗ кӗнекесене наци библиотекин сайтӗнче сасӑлав урлӑ суйларӗҫ. Ҫак списока чӑваш литературин классикӗсемпе хальхи авторсен произведенийӗсем кӗнӗ-и? Ҫак списока эпир чи малтанах 400 ытла кӗнеке кӗртрӗмӗр. Унта ҫак пиншер кӗнеке хушшинче паллах, ҫӗр кӗнеке суйласа илме йывӑр. Ҫавӑнпа та ҫак списока эпир сайт ҫине кӑларса лартрӑмӑр. Сайт ҫинче кашни ҫынах кӗрсе хӑйсене кирлӗ кӗнекесене палӑртма май тупрӗҫ сасӑлама. Унсӑр пуҫне хӑйсем вуланӑ, кама тивӗҫлӗ тесе шутлаҫҫӗ, ҫав хайлавсене кӗртме майсем туса патӑмӑр. Паян халӗ ҫак списока эпир наци библиотекин сайтне ҫине лартса хунӑ. Асӑнтӑм ӗнтӗ, чӑнах та суйласа илме питӗ йывӑр пулчӗ ҫак ҫӗр кӗнекене. Унпа кашни вулаканах кашни ҫын паллашма пултараҫҫӗ. Унта ача-пӑча литератури кӗрет-и? Ача-пӑча литератури те, аслисем валли ҫырнӑ литература та унта чылаях. Вулакансемшӗн хӑш авторӑн произведенийӗ чуна ҫывӑхрах пулнине калама пултаратӑр-и? Кашнин, кашни вулаканӑн хӑйӗн авторӗ пур тесе каласшӑн. Эпир ҫамрӑк чухне Леонид Агакова вуласа ӳснӗ. Паллах, Агаковне пӗр кӗнеке ҫеҫ мар, ачасем валли те кӗртсе хӑвартӑмӑр, пысӑккисем валли те кӗртрӗмӗр. Ҫавӑнпа та кӗнекесен шучӗпе шутласан пирӗн та ҫӗр кӗнеке ҫеҫ пулмарӗ, ытларах та пулчӗ. Но ҫӗр авторӑн кӗнекисене палӑртрӑмӑр. Халӗ пирӗн акцин виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ пулать. Ҫак тапхӑрта эпир кӗнекесен электронлӑ копийӗсем туса авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне библиотека сайчӗ ҫине вырнаҫтарӑпӑр. Вӑл электронлӑ коллекцин тепӗр пайӗ пулӗ. Наци библиотеки электронлӑ библиотека йӗркелет, ҫак электронлӑ коллекцийӗн тепӗр пайӗ пулӗ. Списокра чӑваш литературин классикӗсем пур-и тата хальхи литературӑна вулаҫҫӗ-и, паянхи литературӑна ҫынсем? Ытларах пайӗ, паллах, чӑваш писателӗсем, иртнӗ ӗмӗрте пурӑннӑ писательсем. Мранька, Илпек, Ухсай тата ытти чылай авторсем, паян пурӑнакан авторсем те чылай, но вӗсем нумаях мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫынсем вот чӑваш литератури пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Тивӗҫтерет-и вӗсене паян тухакан кӗнекесем, вулавӑшсем, ҫӳрекесем тусанланса выртмаҫҫӗ-ши? Кӗнеке вулаҫҫӗ-и пирӗн, пирӗн, кӗнеке вулать-и пирӗн чӑваш халӑхӗ? Библиотекӑсем Библиотекӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен кӗнекисем илемлӗ литература хайлавӗсем тусанланса выртмаҫҫӗ. Библиотекӑсене кӗнекесем шел пулин те питӗ сахал ҫитеҫҫӗ. Ҫавна май кашни библиотекӑрах илемлӗ литературӑна вулама, уйрӑмах прозӑна вулама, романсене, повеҫсене вулама черетпе тӑрса вулаҫҫӗ, ҫырӑнса вулаҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинче пире библиотекарьсем пӗлтереҫҫӗ. Авторӗсем хӑйсем килсен те библиотекӑна килсен тӗрлӗ тӗлпулусенче калаҫҫӗ. Вӗсен кӗнекисем кивелсе, ҫӗтӗлсе пӗтичченех вуланаҫҫӗ. Библиотекарь ӗҫченӗсем вот вулакана илӗртме мӗнле мӗнле мероприятисем тем ирттереҫҫӗ, тен, акцисем ирттереҫҫӗ, тен, стена хаҫачӗсем тӑваҫҫӗ? Но библиотека паян ылмашӑннӑ вӑл. Иртнӗ тапхӑрти библиотека мар. Халь компьютер технологийӗсемпе усӑ курса тӗрлӗ уявсем, презентацисем, буктрейлерсем, видеороликсем туса кашни уявсенех ҫавӑн пек ирттереҫҫӗ. Тата халӗ кӑҫал пирӗн Константин Иванов ҫулӗ. Ҫавна май тӗрлӗ республикӑра тӗрлӗ мероприятисем пулса иртрӗҫ. Но наци библиотеки ирттернисене те библиотекӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Асӑнса хӑварас пулать, вулатпӑр Нарспине проекта 100. 30 ҫын ытла хутшӑннӑ, вӑтӑра яхӑн ҫӗршывсенчен. Унсӑр пуҫне Нарспин сарӑ хӗр сыпӑкне 20 чӗлхе ҫине куҫарса, куҫарттарса, хӑш-пӗр чӗлхесем ҫине пачах та куҫарттарма, куҫарман пулнӑ. Эпир ӑна тӗрлӗ ҫӗршыв ҫыннисене, тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вулаттартӑмӑр. Унсӑр пуҫне тӑван радиопа эпир халь тепӗр проект ачасем валли вӑрҫӑ ҫинчен вулатпӑр, реализовать тӑватпӑр. Ҫав проект тӑрӑх чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн тата вырӑс драма театрӗн артисчӗсем чӑвашла тата вырӑсла хайлавсем вуласа радиопа чылай тапхӑрта итлерӗҫ. Республикӑри вулавӑшсем час-часах тӗрлӗ акцисем ирттереҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра фотокросс иртет. Унта камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Фотокросс тӗллевӗ литература произведенийӗн пӗр-пӗр сыпӑкне уҫса парасси. Ҫак акци вӑл пирӗн июнӗн ҫирӗммӗшӗнче наци библиотекинче пуҫланать. Камӑн ытларах тӗплӗнрех пӗлес тет, вӗсем наци библиотеки сайчӗнче ҫак акци пирки паллашма пултараҫҫӗ. Апла унта кӗнеке вулама юратакансем хутшӑнма пултараҫҫӗ ӗнтӗ ытларах. Кӗнеке сюжечӗнчи хайлав ҫине вӗсен фото ӳкерчӗк тумалла. Раҫҫейри литература тата Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа Чӑваш наци библиотеки тата мӗнле мероприятисем ирттерме палӑртать? Ҫак тапхӑрсенчех сентябрь пуҫламӑшӗ тӗлне эпир Константин Иванов хайлавӗсене электронлӑ диск ҫине ҫыртарса, эпир ӑна халь артистсене те вулаттартӑмӑр, библиотека ӗҫченӗсем те ӑна вуларӗҫ, вулакан патне ҫитересси. Паллах, вӑл пирӗн тӗллев библиотекӑсенче пӗрремӗш чи пирваях пулни паха. Унсӑр пуҫне ытти кам интересленет, библиотека сайчӗ ҫинче пулӗ, ҫак акцине туса ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне эпир тата кам-ши вӑл Нарспи ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр, питӗ интереслӗ пулчӗ. Ҫамрӑксем библиотекӑра ларнине халь курма пулать-и? Ҫамрӑксем паян библиотекӑна ҫӳреҫҫӗ тесе каласшӑн эпӗ. Вӗсем нумаях мар пулин те ҫавах библиотекӑра ҫамрӑксем пур. Уйрӑмах студентсем, педуниверситет, университет студенчӗсем библиотекӑра пур, ытти вӗренӳ заведенийӗсен. Халь ачасем те 14 ҫул илнӗ, илсен паспортпа ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа библиотекӑра тӗрлӗ уявсене питӗ нумай халӑх хутшӑнать, халӑх ҫӳрет. Галина Павловна тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.